Tallimanngornerummat aqqusaaq 2,0 aallarteqaaq. Aallakaatitsinermi pulaartoq ilisaritiutigalugu aliikkusersoqatigiinneq. Aallakaatitsinermi nipilersortoqartassaaq pisarnertullu aallakaatitsinerup ingerlanerani saniatigut SMS-ikkut peqataatitsinerit ingerlatissavagut. 1717-imut SMS-ernikkut peqataanermi eqquassat assigiinngitsut pissanganarluinnartut eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqut 1 allassavat. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaa ingerlareerpat makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aallakaatitsinerup pingajorarterutaata aappaani aqqut 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaani kingullermi aqqut 3 assinganik aamma ingerlatissavarput. Taakkunani makitaasut pingasut akornanni aallakaatitsinerup naalernerani aqqusaartoq ikioqatigalugu makitsisoqassaaq. Eqqaamallugu Tusass kontuit immernissaa pingaaruteqarmat. SMS ataaseq 15 kroneqarpoq, tamatigut 2 kronit Neriuffiit Kattuffiannut ingerlaqqittassapput. Arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Aqqusaaq 2,0 aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Unnuk manna aallakaatitsinermi aqqusaartussarput piareerluinnarpoq, neriuppugullu ilissi isiginnaartusi. Tamassi inissilluarlusi pisimassasusi. Aallakaatitsivitsinnut unnuk manna aqqusaartorput, pisarnertut annerusumik sammisussaavarput. Ilissili inuttaanut apeqquteqarusukkussi Facebookimi quppernerput aasiit atorlugu tassa aqqusaaq KNR TV aqqutigalugu inuulluaqqusillusilu apeqquteqagutsoorsinnaavusi. Aallakaatitsinitsinni nipilersortunik aliikkusersorneqartassaagut. Aallakaatitsineq naammassileriarpat aqqusaartorput taakkuninnga igeriuttagannguanik pinnguaqatigilaarumaarparput. 1717-imullu SMS-ersimasuni makitaasoq attavigilaariarlugu pinnanniartilaarumaarlutigu aamma. Ataguli taakkua pinnatassat SMS-ernermi suunersut takoqqaalaariartigit. Tassa 1717-imut aqqutitsi ammarluinnarnikuuvoq, SMS-ikaanniaritsi, aatsaannguaq takusavut imaassinnaavoq illit pinnakkitit. Unnuk manna nipilersortussat uagutsitut piareeqqatigipput, tassa Nahumikkut appinnissaminnut piareeqqammata. Siulliullugu atortussaavaat Kaali Olsenip erinniaa taalliaalu Takuuk seqineq. Taartumilu aningaaqammaqqutaq. Arsagaanni ataqqillugu aappatut toqqaraanni nuannarigaanni, nuannarigaanni. Illugiimmik pinngikkaanni naligiiffiunngilaq. Naligiimmik pinngikkaanni illugiiffiunngilaq. Illugiimmik pinngikkaanni naligiiffiunngilaq. Naligiimmik pinngikkaanni illugiiffiunngilaq. Iluaq, nipilersortugut qutsaviukutsoorpagut, soorunalimi aamma unnummut appeqqikutsoorumaarput. Unnummullu inuttamut pingaarnermut tassa aqqusaartutsinnut saaginnariarutta. Tikilluaqqusiuk, Tupaarnaq Bernt Andersen. Goddag. Goddag. Tamassa. Qujanarujussuaq. Ingeriartutit. Tassalu. Tassalu. Aallartinnakaseqaagut. Yay. Nuannarisat aaqannamiki. Tassa. Meeraallungali sikisakkut nuannarisorsuugakkit. Qaa tuppunga tassa nuannaralugit. Suli nuannaralugit massakkut. Suli koncerternerit tamaani avaalaartartarpunga. Sulimi Ilulissarmiorpalulaartarpit? Ia, avaalaartalaartarpunga, avaalaartartarpunga. Ilissi isiginnaartusi Tupaarnamut inuulluaqquserusukkussi apeqquteqarusukkussiluunniit Facebookimi quppernerput piareeqqavoq, periarfissaq atorluakutsoorniarisiuk. Tupaarnaq, tassa pisarnertut aqqusaartorput ilisaritilaartarparput. Ja. Aallakaatitsinerup aallartinnerani tassa kikkormiuunersutit. Ja. Immaqa soorlu ilaa kalaallit uagut taanna sungiusimagaarput. Unaana kikkut paniat, aamma, aap, kikkut ilaqutaat. Aap. Taamaattumik asseq takusassarput siulleq aajuna illit aanaallu assersi. Ja. Kinaana aanaarigit? Aanaga Elisabeth, ataatama anaanarivaa. Takusinnaavarsi qiimasupilupilussuarmik kiinaqarpoq. Saamasuuvoq, illarumatooq, qitutsilivikkaangami timaa tamaavimmi aalasuinnanngorluni, illartartoq, qingaa qaqortilaarluni, imaasilaarluni, illarnera kikkunnut tamanut nuannersumik sunniuttartoq. Attumi inunngorpoq kisianni ukiorpassuit Aasianni ataatakkukka meeraagallarmata najugaqarput. Qanoq ateqarpa? Elisabeth. Elisabeth. Takkuat. Ja. Ataatavit anaana. Imaallaat aamma kiinarsilaarparput. Ja. Anaanat ataatallu aamma assileqatiginikuusimavatit. Ja. Mikinerulaarallavit. Kikkuuppat taakkua? Tassa. Ukua angajoqqaakka Martha Aapialu Abelsen. Anaanaga Nuummiuuvoq, Nuummi peroriartorpoq. Aanaaga Agnete Steenholdt, aataagalu Noah Steenholdt angajoqqaarivai. Qatanngutigiit arfineq-marluupput. Nuummiorpassuit nalunngilaat Steenholdtikkut, qatanngutigiippassuugami aamma. Immaqa eqqaamaneqarnerpaasarpoq Blok P-mi najugaqarnikuugamik. Taava meerarparparpassuullutik aneertarsimapput, Sverigegangikkoorlutik. Tassa tusaamasarpakka meeraagallaramilli Blok P-miuaraasut. Aap. Takuat tassa. Ja. Steenholdtikkut Abelsenikkullu. Ja. Siuaaraatit. Ja, tassa ataataga Aapia oqarnittut Aasianni peroriartorpoq, aamma qatanngutigiippassuupput. Meeraallutik oqaluttuarisartagaat 1948 inunngorpoq ataataga. Taava taamani nuannarinerpaasarpakka oqaluttuarisarnikuusaat meeraagallaramigooq Arsassaqannginnaminngooq, qimmit anaat qerinikkut arsaatigalugit arsartarnikuupput. Uanga takorloortarpara immaqa ila qanga Itsakkormiut inuusut arsassaqarnatik taama qimmit anaat pinnguartut. Immaqa anat kusanarnersiulaarlugu. Kusanarnersiulaarluginngooq isummikkaangaminngooq sukkanersiulaartarlugit. Aap. Neriuppunga tassami ukiukkuusarsimassaaq taava issinnerani. Ukiuk issinnerani aliikkusersortarsimapput taamannak. Tupaarnaq, soorunami minissanngilarput oktobarip ulluisa arfineq-pingajuanni. Ja. Inunngorsimavutit 1980-imi. Ja. Sumi? Ilulissani. Maila. Ja, Ilulissani tassa inunngorpunga. Angajoqqaakka Danmarkimi naapinnikuusimapput ilinniarlutik. Taava naammasseriaramik Ilulissani anaanaga atorfinissimavoq ataataga, anaana pædagogitut naammassinikuugami. Taava ataataga ilinniartitsisuulluni. Taava tassa Ilulissani nuummata uanga inunngorpunga taamani. Ilulissaniippunga qulinik ukioqalernissama tungaanut. Nuannersorujussuarmik eqqaamasaqarfigivara Ilulissani alliartornera. Ila nalugakku taamanikkut ulluinnarigakku taama kusanartigisumik alliartorlunga. Inersimasunngoriarlunga aatsaat paasinikuuara qanoq kusanartigisumik avatangiiseqarlunga alliartornikuunerlunga. Qujamasuutiarsuataartarpakka misigisaqarfiginikuusakka Ilulissaninngaanniit. Meeraaneq assut nuannarnikuuvoq Ilulissani. Taali. Qatannguteqarputit, qatanngutigiit, ja, aajuku assiutigivassat aamma. Tassa. Aana assimi talerperliuvutit, ja, qatanngutitillu kikkunnukua? Tassa Aniga Miki takusinnaavarsi, saamerliuvoq. Ataatamma ernerivaa Aniga. Taava allamik anaanaqarpoq, Perti. Meeraallutali ataqatigiittorujussuuvugut tamatta. Nuannersorujussuarmik ilaquteriippugut, Perti aamma asasorujussuuarput, ilaqutaallu tamaasa ila. Nuannersorujussuarmik alliartorpugut immikkut taamani anaanaqaraluarluta. Mikimik ateqariarmat immaqa tassa. Tassa. Naluara qanoq Miki tassa. Taanna. Ja, ja, meeraallungali tassa tusaqqaarakku Aniga nuannarisorujorujussuugakku ila. Taava tassa taama Miki nipilersuutaa nuannaarsuataarlugu pisarnikuuara. Nuannaartoringaarlugu Mikimik atserneqarsimasoq. Assip qeqqaniippoq aamma Aqqaluga. Aqqalut. Inunnguaq. Inunnguaq, ja. Takusinnaavarsi assimi qanoq qungujulatiginersunga, tanngassimaarutigisorujussuullugu isigivara. Uluai ingasavissortumik taassuma ammalorput, ammalungaarami oqimaallutillu ammut nivingangajapput. Aap. Alui aamma attorusinaasoq, ja, naalungiarsuit alui, naa, tassani tassa pullaqqalaartut. Inequnartupilupilussuut Aqqaluga mikisuaraallunili saamaqqissaartoq, asanaqqissaartoq. Aliikkutarineqarpoq aamma. Meeraanerit aatsaannguaq oqaatigivat nuannaralugu avatangiiseq kusanartorsuaq Ilulissani peroriartorfigisanni eqqaatsiarparput kisianni immaqa meeraaninni qanoq eqqaamasaqarnersut immaqa illup iluani soorlu arlaannik suliaqartitaasarsimassaat aajuna. Anaanallu, anaanavit kissumiarpaatit. Assit ukua arlaat eqqaamasaqarfigaagit? Tassa ukua assit oqaluttuartorujussuupput uanga meeraaninni suni tamanna ilaatitaasarnikuugama. Soorlu igaffimmi nerisassiorneq uani pooluliortumik takusinnaavarsinga assut nuannisarlunga, tanngassimaarlunga pooluliakka kusatsikkiartuaartut takusinnaavasi. Siulliit immaqa mikinerulaarlutik. Immaqa qasuleravit. Ja, tassa igaffimmiittorujussuunikuuvugut, igaqataalluta taamaattumik aamma ullutsinni, ulloq manna tikillugu nuannarisorujussuara nerisassiorneq. Ataatsimoorfiusarami ilaa nereqatigiinneq kammalaatillu ilaqutariillu. Taanna nuannersorujussuartut alliartornini iluaqutaanikooqaaq igaffimmiititaasarnikuunera. Taavalu assi aappaa taanna nuersaasugut. Tassa mikisuarakasiullungali uani sisamaningooq ukioqarpunga. Ilikkarusussuataarakku tassa nuersaaneq. Anaanaga assassortuaannavittuunikuugama meeraasunga. Taamanersuarluta tassa nuersaalernikuuvunga. Nuersaasarnerit kingusinnerulaamik aamma takusaqarfigilaartussaavarput. Ja. Meeqqasi aamma kingusinnerusukkut takusaqarfigissagut. Oqariarama meeqqasi, tassa ueqarputit. Ja. Uiit Siumuut. Simon aamma assiutigaarput. Ja. Nuuk silagittoq aat. Unaana Oslomi najugaqarallaratta orpippassuarni. Kisianni ateqarpianngimmat aperivara, ajorinnginneraa una saqqummiutissagia. Aperivoq, atiarnerulaarsinnaagaluarpunga aamma. Robinson Ekspeditionerpasippoq salloqi. Tassa. Kinaana uiga ilagigaa? Ernerput angajulleq Aputsiaq. Tassani ataatsimik ukioqarpoq. Tassa silumiittuaannavittuuvugut taamanersuarlili. Aana uiga kammakasiga. Tassa. Immaqa taanna kammaginerpaavara. Taava. Tassa torrassuaq. Taamaasilluta qaniginerusatit takoreeratsigit. Ulluinnarni illit ernisussiortuuvutit namminersortoq maani Nuummi. Taakkua aamma takusaqarfigilaarlugillu pisussaagatta tassuugunnguaq ingerlaqqilaassaagut. Yes. Qulequttat eqqartugassatta tulliani ingerlaqqinngitsunik oqaatigilaassavara isiginnaartunut. 17.17-imut aqqut et maanna unippoq. Taamaasilluni aqqut to aallartilluni peqataalluarisi. Tassami aallakaatitsinerup naalernerani 17.17-imut SMS-ersimasuni, tassa aqqut et, aqqut to, aqqut tre-mullu makitaasimasuni ataaseq pinnatassannut pingaarnernut eqquiaarnissaminut annguttarmat. Suut pinnanneqarsinnaanersut atagu takoqqilaariartigit. Pissanganaq, kinami taava unnuk manna pinnassava. 17.17-imut SMS-erlusi tassa periarfissaqarpusi pinnariarnissassinut. Aqqut to massakkut ingerlavoq. Iluatsillugu aamma eqqaalaassavara aallakaatitsinerni aqqut et, aqqut to, aqqut tre-mut makitaasimaguit. Tassa ukuninnga pinnannissamut aamma periarfissaqartussaavutit, fladskærmeq una takutipparput massakkut. 85 tommeriuvoq, eqqorneqarsinnaavorlu. Taakkua tassa periarfissaavut makitaanissamut. Ukua takusinnaasasi tassa 85 tommer smart TV-eq, atinnguanili aajuna takusinnaavarput Sonosiminngaanneersoq soundbareq. Decembarip ulluisa 13-ianni naggammik aqqusaaq aallakaatilerutsigu taakkua makitsinermi pinnatassatut ilaajumaarmata. Tassa SMS-ertuni makitaasut aqqut et, aqqut to, aqqut tre-mullu makitaasut tamarmik automatiskimik tassa ingerlaqqittarput. Fredag den 13. ilaajoqartarput tassa tallimanngorneq 13-iat decembarip taakkua pinnanneqartussaassapput aamma pissanganaq. Tupaarnaq, ernisussiortuuvutit. Ja. Taava aamma timersortarputit. Ja. Taakkua massakkut sammilaassavagut. Ja. Siullermilli una pissanganarluinnartoq namminersortuulluni ernisussiortuuneq. Aap. Qanga ernisussiortutut ilinniarlutit naammassivit? Januaarimi 2009-mi naammassinikuuvunga. Aalborgimi ilinniarpunga taamani. Taava naammassigama ingerlaannaq Oslomut nuuppunga, uiga tassani nakorsatut specialiserermat orninnikuuara. Taava Oslomi napparsimmaveqarfissuarmi sulinikuuvunga aamma. Takkua. Ernisussiortutut. Ilinniakkavit naammassineraninngaanniit ukiut 15-inngortorsiorninni pilluarujussuarit. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Naa ukiut 16-innguleeraluartut januaarinnguleerikkalukkami aasiit. Ja, ja. Aap. Namminersortuuvutit tassa suliffeqarfeeraannguaq nammineq pigisat Scan Inuk ApS. Ja. Pigivat. Taanna qanoruna qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Aap. Tassa imatut oqaluttuarisinnaavara ernisussiortutulli naammassigamali taamanersuarlili soqutigisimavara scannerineq. Soorunalimi aamma ernisitsineq nuannarisorujussuuara ernisussiortutut. Taava kisianni taamanikkorsuarlili eqqarsarnikuuvunga. Naa, scanneriisartutut aamma ilinniarusuppunga. Soqutiginarmat una scannerineq, paasisanik ullutsinni ulikkaarput scannerineq, una teknologi pitsanngoriartuarneq ilutigalugu aamma paasisat annertusiartuaartarami. Taanna uanga nuannarigakku ineriartorneq. Taassuma tungaatigut. Taava tassa Aalajangiernikuuvunga aamma taanna ilinniarerusullugu saniatigut ernisussiortunngoreerlunga. Tassa imaappoq ernisussiortuuvutit tassa juumoritut. Ja. Ilinniarput. Taava scannerini una immikkoorpoq. Ja. Tassa taanna ilinniarneq sonografitut ilinniarnermut taaneqartarpoq. Aarhusiliarlunga ilinniarnikuuara taanna. Certificeringeqarpunga arlalinnik. Pingaartikkakku namminersortunngorlunga aallartinnginninni pikkoriffigerusukkakku assut. Asuliinnarsuaq ammaarusunnginnama, akisussaaffik annertummat ila scannerisuulluni. Takusinnaasariaqarakkit nuunuaqqat ukua naak iluaniittut arlaannik innarluuteqarnersut. Taanna misissorlugu scannerisarama annertuneq taama. Soorunalimi misissortarpakka aamma soorlu siusissuk scannerineq. Sapaatip akunneri arfiniliinnaalluunniit naartusut takkukkaangata nuunuaqqat uummataat tillertortoq tusaasinnaasarparput. Taakkua ingerlattarpakka. Kisianni soorlu una Kalaallit Nunaanni neqeroorutaanngitsoq nakkefoldsscanningimik taaneqartartoq. Tassa imaappoq inuup sananeqaatai paasiniarlugit ajunnginnersut kromosomit ilaa. Taakku ajunnginnersut takuniarlugit misissuinerugami. Screeningimik taaneqartarpoq. Danmarkimi kikkunnut tamanut neqeroorutaavoq. Nakkefoldsscanning 12, sapaatip akunneri 12 iluani, 11, 12, 13 taassuma iluani. Taavalu gennemscanning imaappoq sukumiisumik misissuineq, sapaatip akunneri 20 naartoreerluni. Taakku Danmarkimi kikkunnut tamanut neqeroorutaapput. Kisianni maani taakku napparsimmaveqarfimmi neqeroorutaannginnamik. Taanna pinerullugu aamma ammaanikuuvunga namminersorlunga kalaallit isumaqarama kalaallit aamma periarfissaqartariaqartut nuunuutitut iluamik misissortinnissaannut. Assorsuaq taanna angorusullugu ukiorparpassuit tassa pikkorissarpunga. Ukiut qulit scannerisareerlunga aatsaat ammaavunga taamannak. Kikkut taava saaffiginnissinnaappat? Tassa naartusut Nuummiittuinnaat? Naa, sinerissaminngaanniit aamma tikeraartarput misissortikkiartorlutik. Nuannertaqaat siusinnerusukkut Islandimut imaluunniit Danmarkimut misissortikkiartortarnikut, massakkut uannut scannertikkiartortarput. Taamaasillutik aamma ilaquttatik immaqa Nuummiittut takulaarlugit kammalaatitik. Taavalu aamma ila Danmarkimorujorujussuaq billetsit aamma akisoorujussuugamik taavalu Danmarkimi hotelimiissagunik sorpassuit akeqarami annertoorujussuarmik. Minnerunngitsumillu oqaatsigut atorlugit aamma sullinneqarsinnaallutik. Tassa taanna nuannaarutigersuartaarpara taamani periarfissiisinnaagama. Pissanganaq tassa. Paasisaqarnerusukkut soorunami aamma Facebookimi arlaatigut immaqa allatigulluunniit saaffiginnittoqarsinnaavoq. Scan Inuk ApS. Ja. Tupaarnaq piffissaq ingerlapallappoq. Ja. Scanneripallaqattaalaarluni. Tallimanngornerummat. Hej. Okay. Scanneqinavakkit, sianigit. Immaqa scannereerparma. Timersortarputit aamma. Ja. Taanna isortuussassaanngilaq ilinnullu nalunnginnittut paasivara aamma qangali nalunngikkaat timersortartuusutit, timersornermut immikkut ilisimasalittarput aamma oqarpoq: Aa, taanna tassa qangalili nalunngilarput. Arctic Circle Race-imi peqataanikuusimavutit, uani assiutigivarput aamma. Aap. Oqarputit sisamariarlutit Arctic Circle Race-imi peqataanikuusimallutit. Tassa taamaappoq. Sunaana Arctic Circle Race-ip immikkuullarissutigigaa? Arctic Circle Race-imi una nuannarinerpaavara imminut misilerarnerujussuaq. Sakkortugami taanna 160 kilometer ullut pingasut ingerlaneranni sisorarneq timimut pikkunartorujussuugami. Taavalu imminut piumaffigineq taanna assut pigisariaqarakku ilaaniaruit. Uanga tassa taanna meeraallunga sunut tamanut misilerartuugama uanga. Killissakka qaangilaartuaannaavippakka suni tamani. Soorlu toqqissisimaffinniiginnarnanga sunut tamanut misileraasuaannartuugama. Taava uani tulluarama assut taanna. Aap. Meeraagavilli nuersaalaarnerit, booluliornerit. Aamma meeraagavilli sisorartartuusimapput, uku assit tullinnguuttut marluk tulleriissinnarlugit takoriarutsigit. Aajuna sisorarnerit uani ilimagilluinnarpara Ilulissanniussasoq. Eqqaamavigit ulloq una? Ilulissaniippoq, ja, taanna pingasunik ukioqarlunga tassa asserivara. Sisoraatit qangarnitsat, pininngitaat qangarnitsat, kisianni atorluarsinnaasut. Sisoraatitaakka taakkua atorluarnikooqaakka, taavalu tassa taamanili timersortartunngorpunga sisorartartutut. Aajuna immaqa unammersuartoqartoraat. Tassa ESP-ni unammersuarlunga tassani ajugaavunga etsinngorlunga nukappiararpassuit akornanni. Hai. Ja, hai. Ja. Ajunngikkaseqaat tassa. Nalunngikkaluarlutigu aamma allatigut timersuutinik peqataasartut tassa suloqartartuuvutit, badmintonertartuuvutit, aamma siulersuisuni ilaasortaarpalupputit, Ja, NSP-mi, ja. NSP-mi tassa ujakkaartartut peqatigiiffiani aamma aktiviuvutit tassa, tassami suleqataavutit. Sorpassuit eqqartorsinnaagaluarpagut. Kisianni aamma nunarput qimallugu angalalaartarpusi, nunatsinnilu aamma immaqa sineriammi immaqa kangerlummi angalasarlusi meeqqasilu aamma ilagalugit. Taakku aamma tikittussaagatsigit. Ja. Piffissaq ingerlapallamik ingerlaqqissaagut. Yes. Isiginnaartut ilissinnut tassa Tupaarnamut inuulluaqquserusukkussi apeqquteqarusukkussiluunniit Facebookimi quppernerput tassa piareeqqakutsoorpoq, taakkua nipilersortoqareeriarpat sammilaarumaarpagut. 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 allallugu maanna tassa suli ingerlarsorpoq, periarfissaq taanna atorluarniarisiuk makitaariaannaavutit. Aajukkua Nahumikkut appeqqinnissaminut piareeqqapput, maanna Nahumi erinarsussavaa erinaq qulequtalik Assinnguit. Nahumimut, Hansukkumut Nukannguamut qujanarujussuaq, appeqqikkutsoorumaarput. Maanna Tupaarnaq isiginnaartartut Facebookitsinni malinnaasut periarfissaq atorluarsimarpasippaat, tassa ilinnut inuulluaqqusilaanngikkunik aperisinnaammata taakkua. Ja. Sammilaassavagut massakkut. Sanganaq. Allassimasut ilaat atualaassavara. Aap. Tupaarnaq arnaq nuannersoq, qanilaartoq qungujulasoq, inussiarnersoq asannittoq, sulisoralugu, juumooralugu, toqqissisimanartuaannartoq, allaat naartullunga misissorteqqinnissannut qilanaartuaannartarlunga. Taamatullu sulinerit ingerlalluaannaruk, ingerlalluaannariuk sulilluarinalu. Inuttut qanimut ilisarisimanngilluinnaraluarlugu takullugu nuannarisariga toqqissisimanaralugulu inussiarnersumik Maivita. Ajaja E. Nielsen. Nuann. Takkuat. Taali. Tamanna tusarluni nuannertuaannarpoq. Qujanarujussuaq. Tassa arlaqarpoq allassimasut. Una ilanngutilaassavara. Illortaannguara aqagugiilluta marluliaqatitupajaaq ilaa uagut meeraanikuugatta. Suna meeraanitsinni nuannernerpaatut immaqaluunniit immaqalu illarnarnerpaatut eqqaasinnaaviuk inussiarnersumik Pia Hjort Larsen? Eqqaasaqaqqeqqissaarpunga nalunngilara taanna suna peqqissaarneraa. Ila meeraagallaratta, taamanikkut ila mobileqanngikkallarmat, taava nuannersunik tissinartunik sammisaqartariaqaratta. Taava paasileriallaratsigu, kakaavisoraangatta immaqa immut sapikujullugu nileqattaartarluta. Taava ataasiarluta isumaqatigiilerpugut immaqa uffa niligut katersorsinnaagigut. Taava taamani vatpinnit imaat puukasi, manngertut akit ersittut immaqa aamma takusinnaavarput. Piiarsinnarlugu vatpinnit. Taava nilerpunga, aap, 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 piareerpunga, aappaata taava tigutsiassavaa nilernera. Taava kingorna paasiniarparput naamallutigu aap tassa, pisarisinnaavagut niligut. Naa, kakkaak illit nilitit vatsisunnikkami. Imaallaat aamma taanna naa illariagaama aamma sila aana aallarpoq. Allassimasut. Misilinniariuk. Aha, tassa. Unnugu misilinniariuk. Tassa allatut ajornaqaaq. Immuk aalajangersimasoq, Kakaavi. Kakaavi. Mathilde. Mathilde, ja. Okay. Tassa tassa taakku nilernavissorsuup. Hai. Suliani ilisimaqqissaarlugit sullissilluartoq nassuiaallaqqissoq. Sunagooq inuunermini siunissariumaarpaa aalajangiusimallugulu apeqqut inussiarnersumik Dana R. Geisler. Qanorooq, Sunagooq inuunermini siunniussariumaarpaa aalajangiusimallugulu. Sariumaarpaa, okay. Immaqa taanna, qanoq akissanerpara. Immaqa ineriartortuaannarnissaq. Tassa, upperivara qanorsuaq utoqqalitiginissatta tungaanut ineriartortuusugut. Taanna pingaartittuaannarpara oqarnittut soorlu killissara ujartuaannarpara qaangilaarlugulu. Sutigut tamatigut ineriartornissara uanga pingaartittorujussuuara. Taavalu, meeqqannut ingerlateqqikkusutakka taakkua pingaartut, inuunermut, nuannequtaasut, tamakku pingaartittorujussuuakka. Torrassuaq, ajunngilluinnarpoq. Ja. Una kingulliullugu ilanngukkusussinnaavara, allassimasut nuannerpallaaqimmat aamma. Arnaq toqqissisimanartoq saamasoq inussiarnersoq. Akullequtitsinnut 2007-imi inunngortussamut juumoorinikuugakku toqqissisimanaffaariluni. Suliaminut pikkorissoq. Taamaalluta akullequterput atissaarupparput. Ujaasigaluaratta aalajangerneq ajuleqaagut. Juumuunnguara eqqaariitaa oqarpunga: Tupaarnamik ateqarniarli. Inunnguaq pitsaaqaaq atsiunniarli. Anuu. Akullequterput kuisikkami ateqalerpoq Tupaarnaq. Inussiarnersumik Karen Hammeken Jensen. Ai, eqqaamaqqissaarpara. Tassa, naartusoq, uannut juumuuliartarnikuugami. Eqqaamaqqissaartarpakka. Aamma arlaqarput Tupaarnamik atsiinikut juumuuffigalunga. Aappariit ataatsit qanittumi, aappassaanik panissaarput. Taava oqarfigivaannga. Taakkuagut mellemnavnit marluullutik Tuparnaapput. Uanga peqqutaallunga. Ajunngilluinnarpoq. Nuanneq, takkua, ja. Toqqissisimatittarsimagakku qujanissusi. Ja. Aamma naartulluni toqqissisimanissaq pingaaruteqarluinnartoq. Assorsuaq. Takorloorsinnaavara. Assorsuaq. Tupaarnaq, nipilersornerup erinarsornerup silarsuani ikaarsaalaassaagut. Nalorsiinissamut piffissanngorpoq. Ja. Tassa isiginnaartusi maanna nalorsitsaanermi qulequtaq sammisassarput tassaammat nipilersorneq erinarsornerlu. Sammisassarput tassaavoq Nuuteeraq, tassaasoq Lukas. Lukas. Taamanikkut ukiualuit matuma siorna saqqummersimasoq. Aap. Lukasimut tunngasumik atualaartussaavunga tusarnaarluaqqissaaginnaritsi imaassinnaasoq. Iluaqutaasoq. Lukas Sisimiuneersuuvoq. Nuuteeqqamilu 2003-mi saqqummersitamini erinnanik qulingiluanik saqqummersitsivoq. Rappertartuuvoq. Saqqummersitaanilu erinnani torrallataasa ilagaat Uangaliuna. Aaqqanna nipilersuutitaa tusaasinnaavarput. Rappit erinarsorluakkat tusarnaaruminartut omkvædinilu tullernilersorluakkat saqqummersinneqarput. Aanalu apeqqut akisarialik. Aperereeruma akissutit assigiinngitsut sisamat nuisissagut. Tassani ataaseq eqqortuuvoq. Isiginnaartusi aajuna atuassavara Lukasip saqqummersitaa qanoq qulequtaqarpa? A. Pullatit. B. Jaiset uteqqilli. C. Umiarsualivittaarta. Immaqaluunniit D. Oqaaseq siulleq. Ja, ja. Eqqarsaatillualaarsinnarlugu. Immaqa oqaaseq siulleq. Aalajangiuppat oqaaseq siulleq. Oqaaseq siulleq. Jaiset uterteqqikkusunngiliillit. Aap. Nalunngiliusinaanersoq. Nej. Tiggaliorfik tai. Jaisinngortissimagamikku Jaisitsi. Nå, immaqa taanna. Naamik illit aalajangissavat. Soorlumi immaqa piusassaq. Ajunngilaq piuniarli. Yes. Ajunngilaq. Ilumut. B. Aap. Aalajangiuppat. Aap. Suna eqqornersoq takulaariartigu. Aa, eqqoraluarpara. Okay. Illinut qinngasaalaarami tassuuna kukkutikkimma. Ullumi misiligatta peqataanngilatit tassani eqqortumik akitippakkit. Aja. Ajunngilaq. Taava tassa ilumoortuuvoq tassa taanna. D. Yes. Oqaaseq siulleq. Taannaqami. Taannaqami taannaasooralugu. Lukassi 2006-imi Grønland i Tivolimi appisimaarsimavoq. Tassa nipilersortartut arlallit misigerusuttagaat misiginikuuaa. Wow. Wow, ila. Nå, qulequtaq sammisassarput kingulleq tikiinnakaseqaarput. Oqaatigilaassavaralu massakkut 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 unimmat, taamaasillunilu aqqut 3 aallartilluni. Eqqaamallugu SMS-ernerit tamaasa 2 kronit Neriuffiit Kattuffianni ingerlaqqittarmata, taamaattumik peqataalluakutsoorisi, tapersersuilluarisi, katerseqataalluarisi, SMS-erluarisilu. Tupaarnaq, sunngiffimmi soqutigisatit arlaqaraluartut ilanngutilaartussaavugut unnuk manna. Siullertut ilaqutariittut tassa nunarput qimallugu angalasarpusi allarpassuartulli. Ilaqutariinnguatit peqatigalugit angalisarnerit meeqqassinnut qanoq ilissi pingaaruteqartigippat? Pingaaruteqartorujussuuvoq mikisuararsuusulli angalannikuusumut sunut tamanut. Uani assimi takusinnaavarsi ukioq kingulleq Mont Blanc allakkatsigu. Kilometerpassuit pisoqatigalugit. Tassa pingaartittuaannarparput angalagaangatta timerput atorlugu sammisaqarnissaq. Taamanna soorlu pisoqatigalugit. Taamaasilluta aamma oqaloqatigiinnerit itisunerulaartut oqaloqatigiissutigisaratsigit. Taavalu ilaqutariittut imatut qanittumik sammisaqaqatigiinneq nuannarisorujussuugatsigu. Mobilertinnagit, tamakku tamaasa poortorlugit, qaqqarsuarmukaallugit. Qaqqarsuarmukaallugit, attaveqanngitsumukaallugit, tassa taamannak alliartortippagut, tamatigut angalagaangatta timertik atorlugu, cykelinngikkuttaaq, taamani pisunngikkutta, tassa timersorneq pingaartillutigu taamani aalatillugit. Feriartarpugut. Immaqa ilanngullugu nooqqittussaagaluarput meeqqasi. Kisianni pingasunik meeraqarpusi. Ja. Qanoruna ateqartut? Angajulleq Aputsiamik ateqarpoq. Taanna 16-iliingaalerpoq. Taava Aviaja 13-inik ukioqarpoq. Nukarlerlu Nanoq 10-nik ukioqarluni 11-nik ukioqalissaaq. Innuarami. Ajunngilluinnarpoq. Taava tassa aatsaannguaq takusaq. Aajukua? Aajukua. Takuuk. Mont Blancimi. Ja. Mont Blanc. Massakkut Aputsiaq allinikuugaarami ataatama angungajaliivippaa. Uanga angoreeraminga qangali. Aajuna tassa tunuani Simon. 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 Ja, Simon. Takkuat. Mont Blanc tassa qaqqarsuit ukua Italiap, Frankrigip, Østrigillu killeqarfiisa nalaaniit ilaa. Schweiz. Aap, aap. Killeqarfiisa tappikani. Taava tassa immaqa nunat assigiinngitsut allornerit tamaasa. Tassa ikaaraangatsigit meeqqat pissittaqattaartarput. Taava nukappiaraq taama uteqattaarput. Ataasiarlutik aappaata niuit imatut trillebøreerlutik uteqattaajusaartut. Suuisi. Nunani uteqattaartugut. Pissinngikkuni. Passiisut pileqattaartugut. Ja, ja. Nuannisariilipput taamani pisoqatigigatsigit. Nuannisarnerit, pisuttuarnerit, nunani allani piinnarsinnaanngillat, aamma nunatsinni. Ja. Angalasarpusi. Tassa tuttunniartarneq, pinialuttarneq aamma pisarput. Assiutigaaq aajukua ila kalaalerpassuit una periuseq aamma ilisarissavaat. Ja, tassa pingaartittorujorujussuuara meeqqat uku mikineraninngaanniilli aavaqatigisarneri. Tassa malugitikkusukkakkit mikisuusulli oqaluttuuttarpakka pikkunartorujussuusussaavugut, pisungaatsiartussaavugut kisianni sapinngilarsi qamuuna inissikkussiuk tassa aalajangerpoq taanna ilinniartillugu. Taava tassa aavaqatigiittarpugut taamani aasaq manna tuperluta toqqit marluk nassarlutigit aavarpugut ullut tallimat nuannisartorujorujussuulluta, meeqqanut ila pingaarnermik misigitillugu nunami nerisassat aaneqarsinnaapput. Nalunngilarsi suminngaanneernersut. Tikisitanik nerisariaqanngilagut. Nammineerluta pisatsinnik nerissaagut. Ukiut naallugu pilisarpugut tassa ukiut sinnerani nerisassatsinnik katersilluta taamani. Taanna misigitillugu aavarneq, aqissiliarneq, ukallinnut pisaqarneq, aalisarneq. Tassa qerititsivut ulikkaavillugu maannakkut naammassivugut. Tassa ukiut naallugu nerisassatsinnik. Taava nammineerluta aamma piareersaasarput, aavareeraangatta suut tamaat neqit suliaralutigit, Sorpassuit tassa suliassaq, ja, suliassaq naammassinissaata tungaanut. Ja, tassa taanna pingaartittorujussuuarput. Tupaarnaq, namminersortuugavit suliffeqarfiutilik, namminersorsinnaasukassaasukurujussuuvoq tassa ernumanarpasinngilatit. Allaallumi nammineerlutit aamma aqissiliartarputit, aqisserniartarlutit. Ja. Uani assimi tassa takusinnaavarput aqisseq ataasiinnaanngitsoq arlaqarput. Tassa. Taamatut kisimiilluni aqisserniarluni sunaana taama illit arlaatigut aallerfigisarit? Pingaartittorujussuusuaannarpara uanga taanna imminut piffissaqarfiginissara. Taanna ingerlateqqikkusuttorujussuusarpara kikkunnut tamanut. Ilummut iserfigisinnaaneq, eqqissisimaarfik nassaarilaarlugu. Ullutsinni ila ulapittorujussuusarpugut sorpassuarnik sammisaqarluta, suliffipput, timersorneq, kammalaatit, ilaquttat. Kisianni pingaartorujussuugami aamma imminut piffissaqarfiginissaq. Taava tassani uanga aqisserniaraangama imminut piffissaqarfiginissara pingaartingaarlugu avatangiisit taama kusanartigisut isiginnaarsinnaallugit silaannarissuaq qasuerujorujussuartarpunga qamuuna. Tassa nukinnik aallerfiga. Taali. Inuppassuit immaqa ilisarsipput. Tassa aamma taanna, ja, ilisarnartorujussuuvoq. Pinngortitarput una aamma nukiinnaq. Tassa taamaappoq. Tupaarnaq pinngortitaminngaanniit immaqa nammineerluni pinngortitanut. Tassa assassornerup pinngortitai. Yes. Massakkut sammilaartussaavoq. Yes, tassa, yes, illit aamma meeraallutillu poorluliorlutillu nuersaasalereersimavutit. Ja. Taakku aallakaatitassiat aallartinneranni takuagut. Unnuk manna aamma aallakaatitsinni nassarputit nammineerlutit assassorlutit suliannik. Tassa nammineerlunga ilusilersuisalernikuuvunga. Aajuna ponchoq immaqa imannak takutillualaariarukku. Ponchotalik nasartalik sananikuuara. Nammineerlunga ilusilersuisarama nammineq nuannarisannik. Allattornagit. Taava innersuunneqarama nuannarineqarpallaaqimmat sanasartakkakka aamma aajuna soorlu tujuululiara kingulleq. Allattorlugit tuniniartalerniarlakkagooq. Aallaqqaammut pilerineqalaartoq. Aperineqartarpoq suminngaanniit una opskrifti. Nammineq sanaara. Qaa allattortalerniakkit. Taava tassa aalajangernikuuvunga allattuisalerniarlunga. Qanoq uanga paasinngilara taanna allattuineq? Opskriftiliorlunga. Ilusilersorlugit nammineq aajuku tamaviisa sanaakka, aamma aajuna. Tamaviisa nammineq isumannik nammineq sanaarivakka tamaasa makkua. Sorpassuupput. Aajuku tamakkerpagut. Ja. Tassa nasaliortarput, ima qanoq taasarpaat? Una aajuna nasaq, aajuna nasaq. Nasavik. Taava una qungaserutertalik aamma nasat atorneqarsinnaasoq, nasaasaq. Nujatik kusanarpallaaqimmat atissanngilat, assiutigaatsigit una siulleq atorit, tassa ima isikkoqarpoq. Tassa aajuna taanna kusanaqqissaartoq. Oqorlunilu assut. Iluarpoq, qungasequtitut taama atorneqarsinnaagami. Aap. Tassa aalajangerpunga Facebookikkut aamma Instagramikkullu saqqummersinnikuuakka, taakku opskriftit teststrikkerneqalaassapput misileqarneqarlutik, taava ajunngippata tuniniarsinnaanngortussaassagakku opskriftitai. Takuat, pissanganaq. Ja. Tassa opskriftinik taasarpaat. Tassami arlaat atuarlugu. Ja, ja. Ukua tallimaaq tassa taamaaliorluni. Tassa taamaappoq. Ja. Imaallaat aamma takulaarpagut, ajunngilluinnarpoq. Ja. Iluarpaseqaat. Tupaarnaq, allarujussuarmut saattussanngorpugut. Ja. Tassa massakkut pinnguartittussanngorpatsigit, taannalu qulequtaqarpoq Putu Putuuvoq, eqqorsinnaaviuk? Naak sakkortoq. Juumuujoriaravit immaqa arlaatigut. Scannereersimasinnaanerit naluara. Putu Putuuvoq. Nikueriarluta. Peqqarni. Tassa pinngualaartussanngorpugut, siulliussaanga. Ja. Paarlakaatissanngilagut. Paarlakaajaassinnaavagut. Paarlakaajanniarta. Ajunng arnaagavit siulliorusuppit? Qaajungilarmi. Ila, ila aamma pulaartuugavit, taavalu aqqusaartuugavit. Unammersuartartuup. Ilumut. Torpasilluta marluulluta. Oqaatigilaassavara Putu Putuuvoq, tassa Putu Putuugami. Eqqorukku, imaat una pulasikkukku, pointinik pingasunik naleqassaaq. Sinaavanerukku, tassa nakkartinngitsoorlugu kisianni imaat, pointimik ataatsimik naleqassaaq. Unioraanni 0 point. Okay. Siulleq. Uu, taava illit. Kakkaak. Iliarmiuni. Peqqarni. Peqqarniippalu. Ai. Tassa. Tat, tat. Uniaruk, uniarussuaruk. Kakkaak misilittagaqarpasik. Aammami tallimanngornerit tamaasa taamaasiorluni. Nai. Tassalu unammisartorsuullunga. Sapingajappara. Aamma ajorsassagumaarpara. Oqinaalaarpara. Aana tassa ajaannassavatit uku marluk. Taava pikka ila pigigakkit nakkarsimassapput pikka. Ikiulaarsinnaavakkit immaqa. Aqqusalu. Nukissallaq. Naa. Sangat. Tassa. Ak, tassa ikisittariaqassavat. Aajuna. Putuatigooqqissaarlugu sinaa eqqunngivillugu piareerpit? Millutipajaassava? Aija. Ala. Ala. Takuat, kisitsipallalaassaanga. Ajorsarfigerujussuarpakkit. Illit 4 point, uanga 9 point. Kaak. Ajunngilaq. Ajoq. Illit nuersaallaqqinneruvutit. Taanna pikkoriffigineruat, uanga ukuninnga pinnguapalaakkasinnik pinnguallaqqinnerulaaginnarpunga. Uangami aamma Putuminngaanniit anillatsitsisarama isertitsineq ajorama. Aa, ilumut ernisussiortoq. Ja, ja. Taamaasilluta imaallaat aamma tamanna inissilaarparput. Kisianni illannginnerussaaq imaak. Ajorpallaassaqaaq isertittartuuvoq ila anisinniarsarigaa arnap uanga iserteqqillugu. Ja, tassa. Ernisussiortut 80-imassavat. Ajunngilaq. Illit tamanna ernumasitsinat suliarisinnaat paasereerparput. Nå, Tupaarnaq piffissaq ingerlapallappoq, unnuk eqqartukkat nuannerpallaaqaat. Aap. Tamakkiilluniartaa. Qanoq misigisimavit? Nuannisaqaanga assorsuaq. Nuanneqaaq maaniilluni. Qujanarujussuarlu. qaaqqusimagassinga. Uagutsinnut qujasugut, isiginnaartullu aamma nunaqqatigut allat sinnerlugit aamma KNR-minngaanniit tunissutissaqarpugut. Aajuna. Oj. Eqqormioq. Tassa Lommelærke. Eqqormioq. Pissat, qujanarsuaq Nuummi piffissaqarfigilaartigu, tassa aqissiliaraangavit. Tassa. Qanormaa puigorigaanni aqissip puiginngilaa imaattoq, nerisaat taakkua uaniittartut. Aap. Aamma taaguutaa puigoq. Taamaattumik snapsilioriarlutit. Tassa. Uangaasuuppat aasiit allamik imaqarnavianngilaq. Immerinnginnakku. Tassa illit nammininnguaq aalajangissavat sumik immissanerlugu. Aatigu tallimanngorneq. Qujanarsuaq. Tassa. Suli suliassaqartilaarpakka ataatsimik. Okay. Aqqusaartugut makitsisittarpagut. Ja. Unnuk manna aqqut 1, aqqut 2, aqqut 3-mut SMS-ersimasuni makitaanikut akornanni kina eqqugassanik pingaarneq pinnanniarnissaanut illit aalajangertussaavat. Uha. Meeqqakka SMS-ersimassapput. Immaqa taakku eqqorniarsarivakkit. Tassa taamaariaannaavoq. Una soorlu, nej, una, una. Kinami taava unnuk manna? Tuttu. Assiliivimmi takutiinnassavat, normu qassiunersoq? Normu 1. 1. Unnuk manna aqqut 1-imut SMS-ersimasoq makitaavoq, tassuugu attavigissavarput, torrak. Tupaarnaq qujanarujussuaq, taamatut makitsisilaarsinnaagatsigit aamma. Taavalu isiginnaartunut oqaatigilaassavara tassa SMS-erluni aqqut 3, SMS-ernerilluunniit tassa unereermata, uanilu ingerlaqqittunik tassa aqqut 1-imut makitaasoq attaviginialeruttorparput. Pissanganaq. Ilaa pissanganaq, sunnassavamita. Eqqugassarpassuillu, kakkaak. Tassa. Tupaarnaq unnuk sukkasoorujussuarmik ingerlavoq isumanni. Nuanneramimi. Qujanarsuaq KNR TV-mi piffissaqarfigaluta aqqusaalaarsinnaagavit. Ilissilu nuannisaqaanga aamma uanga. Taali. Aliikkusiorneq nuanneqaaq taamannak ilaaffigilaarlugu. Attaviginiakkatta piareersarnerani nalorsinnginneranilu utaqqiisaa nipilersortugut tassa soorlu naamajuminarsiartugaalerunartut. Tassami weekendisunnialaalersimanngikkunik. Tassami maanna atussammassuk Jordbær. Naumimut, Hansiukkumut Nukannguamut qujanarujussuaq, nipilersortunnguagut qutsavigaagut. Unnuk manna SMS-ersimasut makitaasut pingasuupput. Taakkunanilu ataaseq ingerlaqqinnikuuvoq. Ingerlaqqinngitsoortulli tassa aqqut 2, aqqut 3-mullu makitaasimasut tamarmik immikkut 1000 kronissaqarput, aallakaatitseq naammasseriarpat tassuugunnguaq attavigineqarumaarpusi. Makitaasullu aqqi taajulaassavakka. Unnuk manna 1717-imut aqqut 1 SMS-erlugu makitaasoq tassuugunnguarlu oqarasuatikkut oqaloqatigisassara. Tassaavoq Minik Terkelsen, Ikerasak, Uummannap pigisaat. Tusalivippugut, pilluarujussuarit. Unnuk mannalu 1000 kroninnattoq aqqut 2-mut SMS-ersimasoq tassaavoq Karolina Rosing, Nuumminngaanniit, pilluarujussuarit. 1000 kroninnatullu aappaa Maniitsuminngaanneersuuvoq, taannaavorlu Mari Berthelsen, illit aamma pilluarujussuarit. Tassalu SMS-ersimasuni makitaasuni ingerlaqqittoq oqarasuatikkut attavigaarput. Hallo? Hallo. Hallo. Ikerasak aat? Aap. Uummaat ilaa, pilluarit. Qujanaq. Qanormaa ateqarpit? Minik. Minik. Minik, uani nanorsiissutigisassani apeqqutigisassara eqqortumik akisinnaagukku Pisiffik Webshopiminngaanniit pinnatassaqarputit. Unnuk mannalu pinnatassaq tassaavoq natersuaq 140 gange 200 centimeterinik angissusilik. Hej. Ila pilerinassusia. Minik Ikerasak, apeqqutigisassara tusarnaarluariaruk, eqqortumik akigukku natersuannassaatit. Jakobinakkut Qaqortumi illuat aappaluartoq qanoruna qalipaateqartoq? A, tungujortoq. B, qaqortoq. C, aappaluttoq. Immaqaluunniit D, aappaluartoq. D. B. Aappaluartoq. D. D, aappaluartoq eqqoriarpat. Atagu eqqornersoq takulaartigu. Jii, eqqorpat. Pinnapputillu natersuarmik Pisiffik Webshopiminngaanniit. Torrak. Pissanganartuunullu massakkut killiinnakaseqaagut, tassa pinnanniagassaq pingaarneq killipparput, kisitsimmik taasiinnassaatit, takusinnaasagullu malillugit tassa uku kisitsisit qulingiluaapput, tassa 1-iminngaanniit 9 ilanngullugu. Taakkua tamarmik immikkut pinnatassartaqarput, illillu nammineerlutit kisitsit sorleq taarusunnerlugu aalajangissavat. Toqqaannginninnili atagu pinnatassat suunersut naggammik takulaariartigit. Minik Ikerasak, pissanganaq suna pinnassanerit. Tassa kisitsisit aajukua qulingiluat akornanni. Taarusutat aalajangiutereerpiuk sunaassanersoq? Aap. Sunamita toqqarpiuk? Soorunami A. Naa. A, A. A, suna, A, annguaruna, annguaruna, annguaq. Minik. Fire. Fire toqqarpat. Ajunngilaq, parnaarpaat aat fire. Aap. Tassuunnguaq ammassavarput. Kisimiippit? Naa. Isersimaqatippit arlaat asulimmiatagooq toqqaasussaagaluaruni aalajangiilluni kisitsisit sorleq toqqarneqassanersoq. Takuniassavarput suna toqqassagaluarneraa, pinnassagaluarneraa. Sunagooq toqqassagaluarpaa kiannguunerput isersimaqativit? Tre. Tre toqqassagaluarpaa. Aamma tre takujumaarparput. Siullermilli pinnatatit suunersut, imaluunniit pinnatat sunaanersoq, nalunarumaanngilaq, takoqqaalaartigu. Minik Ikerasak, unnuk manna pinnappatit 15.000 kronit, pilluarujussuarit. 15.000 kroninnapputit, taali. Taava isersimaqativit tre toqqaramiuk. Taanna pinnattussaasimasuugaluaruni pinnassagaluarpoq 10.000 kroninik. Ajunngilluinnarpoq. Kisiannili Minik illit Ikerasak 15.000 kroniinnapput pilluarujussuarit, unnummut qujanarsuaq peqataagavit. Tuttaqarfigiumaarpatsigit, akunneq naalluarisiuk. Unnummullu isiginnaartusi. Tamaanga tassa killinniartariaqalerpugut. SMS-ertunut tamanut qujanarujussuaq. Ilissi tassa Neriuffiit Kattuffiannut, tassa Neriuffimmut 2 kroninik tapeeqataavusi. Neriuffimmiiginnarallassaagullu tassa sapaatip akunnerata tulliani aqqusaaq aallakaatissanngilarput. Taamaakkaluartorli Neriuffiit Kattuffiat nuna tamakkerlugu katersuiniarnerat toqqaannartumik Katuamiit aallakaatikkumaaratsigu. Aqqusaaq novembarip ulluisa arfineq-pingajuanni aallakaateqqikkumaarparput. Tungaanut ajunngikutsoorniarisi, akunneq naalluarisiuk unnummullu. Qujanaq.